Hai teman-teman, hari ini aku akan membuat tutorial bikin slime. Bahan yang kita butuhkan adalah lempo final. Aku memakai 2 lempo final ya guys, biar tambah banyak. Soklin Softer Gen, air, dan pewarna. Aku memakai warna hijau ya guys. Dan bahan yang perlu kita pakai sendok dan mangkok ya guys. Langsung aja kita mulai ya. Let's start target. Pertama-tama kita masukkan Soklin 1 sendok aja ya. Oh, jangan lebih 1 sendok, segitu aja. Terus air 2 tutup botol ya. Terus kita aduk sampai merata. Merata ya guys, ini belum merata. Selanjutnya adalah lempo final. Terserah kalian masukkan seberapa ya. Terus jika sudah dimasukkan, kita aduk-aduk. Aduknya jangan kayak kopi ya guys, nanti tidak Jadi. Oh. Nih. Oh. Ini habis. Ini. Udah, lanjutkan sambil mengaduk. Sebelum lanjut untuk membuat slime-nya, jangan lupa subscribe, like dan tekan tombol loncengnya ya guys. Dan ini mulai menggumpal ya. Nah, itu sudah jadi guys. Dan Terus ini hampir jadi, cuma kita harus ginikan terus. Ini harus lama ya guys. Maaf kalau tadi aku skip, soalnya nanti kalian nunggu lama. aduk-aduk guys. Terus ini, maaf ya guys kalau emang ada suara. Dan ini sudah menjadi, kita oper ya guys wadahnya. Ini. Dan setelah itu kita kasih pewarna Warna hijau. Maaf ya guys kalau emang ada suara. kasih sedikit, soalnya ini tebal warnanya. Nanti paling hijau tua. Wow, ini hijau tua dong, kak, hijau muda. Nggak apa-apa sih. Aku suka. Ini belum termaksud jorok, pakai tangan aja deh, biar cepet. Tuh. Itu sudah menjadi warna hijau ya guys. Tua. Maaf ya guys kalau ini kurang lentur soalnya padat-padat. Soalnya soklinnya tuh belum merata, jadi kalau kalian mau buat slime, soklinnya harus merata ya guys, biar gak seperti ini. Nanti kalau soklinnya merata pasti jadi kok, insya Allah. Insya Allah punya kalian jadi. Jangan lupa subscribe ya guys. Dan ini aku akan membuat 2 ya guys, satunya hijau dan satunya merah ya, merah. Jangan lupa subscribe dan like, jangan lupa tekan tombol loncengnya. Dadah. Ini Dan tinggal ini kita siap untuk dimainkan. jam. Ini enak loh guys diginikin.
Beda kayak yang ini ya guys, soalnya ini soklinya merata, cuman tuh nggak merata. Maksudnya enak guys, enak dibuat main. Ini nggak pedot-pedot ya guys. Ini pedot guys, pedot ya kan. Soalnya itu soklinya nempel di anu ya guys. Permisi. Subscribe, dadah.